Enya yi ke nèse le ŋutia, nya la netsɔ amenuveve va na. Nya la netsɔ yayra geɖe de wò agbe me. Nya la netsɔ dziƒo ƒe nusa kɔ ɖe mewò. Nya la nekɔ amenuveve ada ɖe wò agbe dzi. Nya la nekɔ le bafinyafinya me. Nya la nekɔ le tɔ gɔme. Etɔwo ne ma ɖe ve na togoto me. Vivitsi nete ɖe aha tso agbadɔ gbɔ. Mekɔ srɔ̃wò ƒe nyawo. Mekɔ viwò ƒe nyawo. Mekɔ dɔléle yiwo le mia dzi. Mekɔ miaƒe agbe kɔ de nya yi ke nye Yesu Kristo me. Enya netsɔ eƒe amenuveve. Enya netsɔ eƒe dɔwɔwɔ. Nya la nekɔ eƒe ŋutikɔkɔe. Nya la netrɔ woƒe aƒe me. Nya la netrɔ wò agbe. Nya la netrɔ viwò ƒe ŋutinya. Wòatrɔ srɔ̃wò ƒe ŋutinya. Wòatrɔ ƒomea ƒe ŋutinya. Menya be Aƒetɔe nye nuwo katã wɔla. Netsɔ eƒe nu yeyewo ada ɖe miaƒe agbe me. Netsɔ eƒe dziɖuɖu vavã akɔ ɖe miaƒe agbe dzi. Eya ŋutɔ nayra mi le dzia. Eya ŋutɔ nakɔ eƒe ŋkɔ ŋuti le miaƒe agbe me. Naneke mesesẽ wɔwɔ na Mawu. Mawu newɔe na wò abe ale si ko do ŋugbe be yeli kpli wò. Yeŋlɔ ŋkɔ ɖe eƒe asiƒome eye yeƒe agbee nye tɔwòa. Agbe vavã ma nasu asiwò. Nu yiwo mete wɔna oa, nàdze wo wɔwɔ. Nu yiwo mete léna oa, nàdze wo léle. Nu yi mete kpɔna oa, nàdze wo kpɔkpɔ. Etsi nyuietɔ nedza ɖe wò agbe me. Gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe tsi nyuietɔ nedza. Nuɖuɖu nebɔ le wò aƒe me. Nunono nebɔ le wò aƒe me. Dzidzɔkpɔkpɔ nexɔ aƒea. Medo gbe ɖa be egbea Mawu ƒe kekeli kple eƒe ŋutifafa nasɔ kple wò le ŋkeke sia dzi le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Dziɖula nènye le Aƒetɔ la me. Amen.